Nabonchauvin Malam Hinkho channel a kahin lemkit uve. Babel insang kisah ahilouleh Babylon khopi hung umdoh dan thusim tunin ana ngaikhom kit u hite. Leiset a mihemten asempa hepha talouva chonsetna jeng ana bol phat uvin, Pathen in Noah phat laijin leiset pumpi twisanglet in ana sumangin ahi. Mihemte twisangletna kisuhmang jou Noah chilhah ho chu ahung pung tultul kit tauvin ahi. Hiche lai chun leiset miten pao khat seh athon, thucheng jong thakhat bou amang uve. Mihemte chu niso lama kona ahung kitol leuvin ahile, Babylon gama phaicham khat ahilouleh Shinar kiti phaicham ahung lut uvin, hikoma chun acheng tauvin ahi. Hiche lai hin mihemte chu pao khat thoa lungkhat tah a um ahijeh u chun asempau Pathen choi-at sangin kiletsah hoithona le Pathen jaolouva hin theina ding lungthim ahin nei tauvin, hitin ahung kihou tauve. Hungun, cheh deng u hitin, goutah lheng u hitin, chuteng song pana pang dingin pansah u hitin, song lou din leingan mang utin, insang lentah khat vanjan phathei ding khat sau hitin, leiset a tu hihen ahung lhung ding khang geijin iminu kithansah u hite. Achuti louleh leiset chunga ikimoh thethang gam diu ahi, akitiuvin, alunggel bang u chun insang chu ahin sapan tauvin ahi. Hichun mihemte khopi sem le insang sah chu vedin Pakai ahung kumlhan. Hiche ahin Pakaiyin, mihemte hi jat khat bou ahin, pao khat seh bou athouve. Athilbol u hi tua hi apatna bou ahi nalaijin, hijeh chun tua pat hin bol dinga agot jouseu chu abolmo hung umlou hel ding ahi. Hiti ahijeh chun kumlhau hitin apao u gasucheh leuhen khat le khat kihoumon um uvintin, atoh ban hai tauvinte, ati. Pakaiyin mihemte lunggel adeilou jeh a chu anatoh u chu suhtang ding anagon ahi. Hichun Pakaiyin mihemte chu apao u asuhcheh peh le khat le khat pao thusei akiheto thei tapouvin, boina aumlo tan, hiche phat chun anatoh u chu amoh ngah tauvin ahi. Hiche Babel insang kisah thusim ahin, koi lamkaina a kibol kisa ahi kichehtah in Bible a chun akisun pon ahinlah, Semtilbu bung 10 chang 10 na kisei, Nimrod lenggam chun Shinar ahilouleh Babylon, Erech chule Akkad ahi. Aboncha hi Shinar, Babylon gamsunga um cheh ahiu tin akimun ahi. Hiche a kona gahet be thei chu, Babel insang kisah a lamkai pipu hi Noah chilhah Nimrod, Bible a mihat masa a kisei ama lamkaina a kisa hidin ginchat aumin ahi. Pakaiyin chukom muna kon chun leiset chung chan suhhelin amaho chu ahin thethang sohkeijin ahile, amahon jong a insang sah u ahilouleh akhopi sah aban u chu chailouvin anga tauvin ahi. Hiche jeh a chu hiche insang ahilouleh khopi chu Babel ahilouleh Babylon khopi tia kiminvo ahi. Hiche Babel insang thusima kona jildoh thei chu ahile, Pathen jaolouva mihem kiletsah le hoithona hi manthahna ahi. Anina in Pathen letna, lelna le thaneina hetdoh tah sangin mihemten loupina di le minthana di chule Pathen jaolouva hin jou ding lunggel anei dan u akimudoh in ahi. Mihem ahina ding kalvala kiletsah hoitho abol le manthahna le chatvaina ahi. Achainan hiche phat laija mihemten kiloupisahna le kihoithosahna ana bol jeh uva, leiset a pao le ham hou le beh tampi hung umdoh lo a kinah kibouna, kibungkhenna le nang le kei tin ana umdoh ahijeh chun, eihon jong Pathen in toh ding eipeh u kalval ahilouleh sei dinga eingansei nau kalval ibol lou diu hi idam theina pen u le ikilungkhatna pen diu ahi ti hi igeldoh jing diuvin hiche thusima konin ikitem uvin ahi.